Qeej yog ib kev veej huam tsis nqe nyob huv peb tsoom npawg me ntxhais Hmoob lub neej. Nyob huv thaum zam xeem tau xa, feem ntau tej txiv neej yawg mas leej twg twb paub rhuv qeej. Leej twg muaj ntau tib neeg hab tes taw sai mas twb tshee txiv qeej. Tsaab qeej tau nte me ntxhais Hmoob tsuas yoom huv tej ntees tuag. Nyob huv tej ntees tuag mas tau yoom ca qha kiv. Ca qha tsu txhua leej neeg paub tsu tsaab qeej Hmoob, nkoov feem lug paub vem hab fom tsaav tau zoo tej kev veej huam tsis nqe nyob huv peb tsoom npawg me ntxhais Hmoob. Mas muaj ntau neeg twb yoom qeej caij coj moog ua veej yim, tsis khav mas tsaab qeej Hmoob twb muaj plhu nyob txhua qhov txhua chaw. Neeg Hmoob mas muaj ib zaaj lug ntsuag. Thaum ntsuv muaj ib yim cuab theej, muaj xyaab tus kwv tij, nam txiv tuag ntsuv, tsis muaj tsev nyauj. Thaum kaus xyaab leej kwv tij twb moog huv tej hav zoov, ca txav xyoob txav ntoo, lug thaiv nyag thaiv nyag nyauj. Pum ib leeg nyauj ib qhov chaw, tus tij laug hlub twb muaj peev huam. Xyaab tus kwv tij nkoov ib huam tej cuab yeej kaus, cab coj lug ua ib lub tsev nyob ua ke. Kis taab paum haum ib tug paab meej tau ib tug. Thaum kaus mas ib lub tsev twb tau ua tsheej koob. Thaum xyaab tus kwv tij dhau tau, mas me ntxhais Hmoob twb ua tawm tsaab qeej, muaj rau tus tsaam xyoob. Tus tsaam xyoob lug dua muaj ob tus nplaig tooj, mas yog ua khawv tus tij laug hlub hab tus kwv yau. Tshuav tsib tus mas yog ua khawv tsib tus kwv tij ua qaab. Tsib tus ntev moog rua tus paj taub. Tsaab qeej Hmoob tau ua tawm ca has tsu txhua leej neeg paub tsu tsi num thooj ceg, thooj sab thooj ntsws nyob huv tsoom npawg me ntxhais Hmoob. Tseem ceeb yog tsaab qeej Hmoob tau saib xws li ib yaam kev veej huam tsis nqe. Tsi thaum ntsuv lug tsu huam nauv, mas tus txiv neej yawg Hmoob leej twg twb yuav paub rhuv qeej. Tej neeg laug nyob huv tej zam xeem tau xa, has tseem sib zug ca qha tej tub nyuag tuav ruaj tau tej kev veej huam na. Yawm Yeej Thauj, me ntxhais Hmoob nyob rua lub zaum xiv nraim Xuam Tsheej Tsaaj xeem Xeeb Mus Kas, yog ib tug neeg has tseem tuav ruaj tau ntau zaaj qeej Hmoob. Yawm twb tau foob khaws danh hiệu nghệ nhân dân gian hab yog ib tug nghệ nhân ưu tú, muaj ntau koob zug rua huv tsi num nyeej tsawg paub vem tej kev veej huam Hmoob. Tseem ceeb yog paub vem hab fom tsaav tsaab qeej Hmoob. Rua huam nauv mas yawm twb qha tau kaum ntau tus neeg tsawm dhaj qeej Hmoob. Rua huv yawm cuab theej mas li paub meej lug tsi num dhab qeej vaaj luag nyob na. Tej feem kawm yooj yim moog rua tej feem laaj mas twb tau yawm tswv yim qha. Txawm yog yawm Yeej xyoo twb laug, tes taw tsi muaj zug, has tsi meej lug tsav tswj, teeb yawm tej tub nyuag mas twb laug xwm dhaj qeej heev, yuav has qha kawg rua peb lug tsaab qeej Hmoob. Dân tộc Mông chúng tôi thì đã có những các cụ mất đấy. Thaum ntej kuv haj tseem yau, kuv tej laug xws li yawm Yeej puab dhaj qeej, mas kuv twb laug xwm nyam. Nyob huv me ntxhais Hmoob lub neej, ib tau muaj ntees tuag mas yuav yoom raug tsaab qeej, vim li es kuv kuj teem txhaj ntsuab kawm qeej Hmoob. Chính vì thế thì tôi mới theo học cái khen cho đến bây giờ. Yawm Tswb Thauj tau zam meej nyob rua Xuam Tsheej Tsaaj, ntau nqe yog ib tug neeg dhaj qeej heev. Yawm tau kawm qeej tsi thaum qheev muaj 12 xyoos, rua huam nauv mas yawm twb kawm tau ntau zaaj qeej Hmoob. Lawv Yawm Tswb Thauj mas qeej Hmoob muaj ib puas ntau zaaj ca txhuv huv tej ntees tuag. Twb xws li ntau tus txiv neej yawg Hmoob, Yawm Tswb kawm qeej xws li yug xa nyam, yog ib tug neeg kawm xai hab paub sib zug, vim li es ua tus dab tsi mas leej twg twb hu. Tsi taag li yog moog rhuv qeej huv tej ntees tuag, yawm haj moog rhuv qeej ua veej yim nyob huv xeev, huv txhua lub xeev huv cheej kuj cuab. Lawv yawm kawm qeej tsi yog kawm ca dhaj zoo nkauj, hab kawm ca has tawm yug li tej lug dhau suab qeej. Cái thứ nhất là mus tsaam cai. Tsaab qeej nrug peb tsoom pab me ntxhw Moob mas yog ib feem loj xwm kuaj ntsoov. Has rug tsaab qeej mas yug yuav has rug tes kev veej huam tseem nqe. Yog ib tug txiv neej yawg Moob mas yuav paub dhab qeej. Tus piv xws li moog tawm ntau, puab tas yug yog Moob, teeb yug koj dhab lub qeej. Yog yug kawm tsis tau, mas tes kev veej huam na twm xws li poob qaab. Dhau kau es yuav kuaj xyeej tsa fuam tseev. Vì cái khenh biết múa khenh không. Như vậy là cái điều này là rất là quan trọng và giữ được cái bản sắc. Dhab qeej heev muaj ntau tib neeg, Yawm Tswb Thoj twb tau ntau neeg pauj rug hab tuam kawm xyum. Yawm Tsheej Xwm qhab qeej huv lub tsev Xub Kub. Tej neeg tuam kawm mas yog tej me nyuam kheev kawm qeb tiểu học. Hom nauv mas Yawm Tswb twb has tseem qhab tau plaub tug neeg kawm tau thành công, hab has tseem qhab 10 tug me nyuam kawm xyoo tim au. Hom nauv ib huam yawm tej xyum xeej mas tsuas yog kawm dhab, tsis tau kawm tshuv, vim lawv Yawm Tswb thaum paub dhab qeej lawm mas tshuv twb yooj yim dua. Biểu diễn khen cháu cảm thấy rất là hay và cháu muốn học thêm khen và cháu về nhà xin phép bố mẹ để đi theo học thầy Chứ để biết những điệu múa khen nó đẹp và biểu diễn đẹp hơn. Yog li twb kham teem tau, tsaab qeej yog ib tsaab yaam tsis nqe nyob huv peb tsoom pab me ntxhw Moob lub neej. Ib phaum qha ib phaum, ib tam qha ib tam. Tej neeg kawm tsis tsiv tuam kawm, tsis muaj leej twg yuam, vim li es qeej Moob twb xws li ib kev veej huam tsis nqe nyob huv lub neej. Paub qeej tsis taam li yog kham teem tau tus txiv neej yawg Moob le peev xwm, hab has kham teem tau tej kev veej huam tsis nqe zoo nkaus nyob huv peb tsoom pab me ntxhw Moob.